Wid inwan ad ṛwun iḍes ass n ssebt di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu ad rjun ass nniḍen, imi i tṣebḥit ɣef leǧwayeh n 7 ar 8 bdan wid i iḥemmlen neɣ les supporters n Lmuludya n Wehran ɣef iceṭṭi deg ubrid ameqqran, ilmend n temlilit ara d-yilin ɣef 6 n tmeddit deg unnar amezwaru n novembre akked terbaɛt n JSK. Iwehraniyen wwḍen-d i tkeryas deg ufurguten akked lkiran akken ad ilin ar tama n terbaɛt-nsen. Wwḍen-d zik, abrid ameqqran neɣ l'autoroute Est-Ouest tettɛawan, u nnan-d akken llan kra wwḍen-d iḍelli d sdiḍelli. Wagi mi d-tsellem, yeqqar-d llan wid d-iruḥen iḍelli, llan wid i d-iruḥen sdiḍelli. Nesteqsa-ten, nenna-yas ma d acu i tenwam, ma ad trebḥem? Nnan-d bɣan ad rebḥen, u ad awin championnat. Wid iḥemmlen JSK i lǧiha-nsen, bnan ad nnejmaɛen i le bâtiment bleu ɣef leǧwayeh n 11 akken ad heggin iman-nsen i temlilit-agi tameqqrant, anda ad yeḥmu useqqi, akken qqaren. D acu kan, lemni ad yeqqim i ddabex uḍar, u timlilit ad tɛeddi di lehna. Ad tuɣalem zik, ad d-uɣalen les supporters. Wallah, ayen ɛni neqsen les supporters? Ah, tura uɣalen-d, ncallah. Uɣalen-d, uɣalen-d. Très bien. Ini-d kan, anwa ara irebḥen ass-a? Anwa ara irebḥen ass-a? JSK neɣ? JSK. JSK, acḥal? Numéro 1. Dagi tzedɣem, di Tizi Wezzu. Dagi nezdeɣ. Tḥemmlem JSK, ha? Obligé. C'est notre fierté. Ad nernu kan ad d-nini, timsulta thegga ula d nettat iman-is akken ad tḥareb ɣef laman, imi nwala iɣallen-is ṭṭfen imekwan imxallafen iberdan n temdint n Tizi Wezzu ilmend n waya. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.